Very good morning to you, Babu. Yadra vinaka mai kina, yadra vinaka luvena. Yadra vinaka, Babu. Vacava tiko, set tiko na? Yadra vinaka. Right. Acha, tell me, what happening today in the primary school activity? Oh, exam. Nikua sa year 5 and year 7 exam called Lana. Wele na luveda. But anyway, yadra vinaka vei turaga kei na marama sa varogo tiko na gauna oqo. It's drizzling. I mean, in vaviti e tau tiko na uca. Eh? Right, what, kini? Yeah. Drizzling means mirimiri na uca. Oh, mirimiri na uca. Mirile. Michael, oti ga play that song. Mirile. Another song. Round there. Ne, ne, ne. Black Box, ratou lagata na sere qori. Not Black Box, Black Rose. Black Box, Black Rose, same, same, toto vata. Ena Mirile, Mirile. Oti ga? Miri, miri. Miri, miri, miri. Acha, yadra vinaka vei iratou na gone lailai. Class 6, class 7. Not gone lailai, na gone vuli, gone vuli nikua, year 5 and year 7 exam. But Michael, they gone lailai. Ha, they not gone levu like you, big tamata kete levu. Right, but here, yeah. Eh? Yadra vinaka ratou na gone vuli, sa varau le taka tiko na Lana. Au kila na mataqali draki vaqo, sa via tiko i vale. Kana mataqali lailai au yadra vaqo, pinki se dre tutuvi dua na kena isaba. Yadra. Go to school. Yesterday you step school. Right, but kine. Qo pinki, pinki sa kalasi vica qo? Ko class 4 tiko. Oh, sa bera Lana. But he acting like ko sa form 6. So ne ko ni vuli vaya. Na via via qase. But anyway, Michael, Lana. Lana exam. Ko qori na yaca ni teacher? Nai. It is called Lana. Lana exam ko sa gule taba na, what is the long form of Lana? Oh, nanuma dua na lewa, dua na qasenivuli na yacana lewa Lana. Oh. Not the Lana the teacher, qo na Lana na yacana na exam. Same, same, tautauvata, eighth year exam. Same, same, tautauvata na Fiji School Leaving Certificate, we got the name of the exam. There's one exam called Lana. Oh, acha, acha, acha. Acha, ko vata nei Lana. Vei iratou na gone vuli, good luck. Wilika vavinaka na pepa. Oti ga qai answer taka nomu A B C D. But kerekere, A B C D, ko digia ga dua. Io. Kua ni digia kece, circle-taka kece. O na multiple choice, na? Multiple choice, Michael, noqu gauna. Io. Iratou na qasenivuli sega ni vakamacala vinaka vei au. Io. Ratou qai vaqo, you choose a answer. You choose a answer, Babu, when you, that means you not read English. Ratou cudruvi au. I said, try that. Circle the right answer, eh? Circle. I said, yeah, I can read. That's why I come to school to learn English, teacher. Qai dua na gauna ya keitou dau lusaba. Moku sara ga na teacher. Na cava qo na ka ni qusiqusi. Oh, duster, duster. Duster. Vaqo na ligana qai moku i ke, cava na pusi ni liga ni pusi. Ei, ko iko sa sega ni ligana na pusi, qo na ququ pusi. Ququ pusi. Era same, same, tautauvata. Vaqo pusi na ligana, pusi na ligana, moku, tak, sa mosi. Sa sega ni volavola right hand. Ya ni tou gauna, nomudou gauna kemudou sa. Keitou sa sega. Teacher vosa ga. Dua na gauna ratou soli vei au, Babu. Ratou tarogi, ko kila na multiple, Multiple choice. Nanuma ratou tukuna multi-purpose. Multiple choice. Ko circle-taka na A B C D. Au rogoca ko A B C D, okay. Oti ga lako na veitarogi. Au cabe vaqo, sa lako sa galu veigaluvi. Sa cakava kece na, oti ga na, oti na veitarogi. Io. Kacivi au na qasenivuli. Babu! Ko tamata vacava, you can understand, read, speak, read, write in English? Dua na ka sa leqataki. Dua na leqataki e ira. Vaqo, e cava? I said you circle one. Ko ratou sega ni vakamacala, ko ratou tukuna circle A B C D. So I circle A B C D, all the answer my right. Okay, vaqo vei qasenivuli. Iko digia ga na nomu answer, I circle all. Qori tautauvata dua na, you know, mathematics, na? Sa beta dua na gone, dua na veitarogi, okay? X to the power of 2 plus X to the power of 4. Find X. Qai sa vola na gonevuli qo, sa vola dua na yatu vosa levu. I can find X beside the letter, the alpha, beside the figure 2. I can also find X beside the letter, the figure 4. Ko sa sega, you have to find the value of the x. Ko x, x to the power of 2 plus x to the power of 4. Qai na taro qo, please find x. Ko koya qai nanuma me kecekece na ivola sa wili tiko me qara e vei sa tiko na x. A vola essay. Ko koya sa qai vola nona sau ni taro. I can find x beside 2. And also, on the right hand side, I can find another x beside 4. Sega, baleta na taro sa tukuna, please find x. Very smart. So na gone vuli sa vo smart ni. Na sa tu ba ni. Michael, na qito sa varau darubi na London 7. Oh, this week. Sa varau tiko ratou na boys. Io, na gone vuli. Michael, mataqali draki vaqo, dau kauta mai na veimataqali ka, na? E? Na draki qo sa kauta mai na meningococcal, e? Meningococcal, na. Meningitis, veimataqali ka vaqo, alphalosis, and elephantiasis. Au kaya me da, au raici Babu tiko qo, e? Me qai lako mai dua na mataka lailai, ko iko me qai lako mai na mataka lailai ke. Ko iko na domona sa tautauvata dua na. Bisau, ha? Bisau. Ko yadra. Babu. Au besa na tagane, re. Sa bisau na levu na ka sa taqo, dua sega, I think one day, my voice gonna change. Me qai au na lako mai duru mai vaqo. E, drau yadra. Kila va, wailei, e, Babu. Io, ko sa vacava, re. Au na qai tarogi qo, ei, Babu. Sa vakacava na domona, ko iko sa bisau se cava? Au sa bese nikua na veitagane, re. Nikua switch mada marama vakalailai. Io, baleta dua na tukani gone sa tukuna, e. Sa levu na ka sa bisau, na. Ko iko raica so na gone, na. So na gone ko iko sa raica big boy, na. Strong boy. Qai valilai dua na gauna. Ko koya sa bisau, na. Kau sa vosa na tukani gone qo, ia baleta sa levu na kakana, levu tale ga na draki, na climate change, sa Environmental levy, sa affect-taki iratou, na. Sa levu na ka sa yaco tiko na noda vuravura qo, so sa bisau, na. So sa tagane, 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 qai dua tale na gauna ko iko sa raica i koya na street. E, ko, yadra. Ei, sa bisau this fella, re? Sa vacava, sa due to the climate change, environment levy, but kena service tax. Ei, vinaka vakalevu. Ia, mo qarauna vinaka, levu na ka kedatou sa kania tiko, levu na ka kedatou sa gunuva tiko, na. Sa na kauta mai na bisau, sa na nona, na. Kau sa kila tale ga dua na turaga, kau sa veisigi via tukuna na yacana. Kau sa kila na turaga qo, the fella married. Fella married, the fella got children. Kau dua na siga kau sotavi koya na makete. Kau raica ko koya na style ni lako na ko koya tani sa vosa via ubula. Ko koya sa bisau, e? Kau sa taroga dua tale na turaga, ei. Ko sa ka dina, ko sa raica tiko se cava, ko sa, ko sa tadra tiko, ne? Ko koya sa tukuna, ka dina, ka dina. Ko koya sa biu na watina, sa biu na luvena, ko koya sa change. Na? Vaka ga na sulu, na? Io. London. E vaqo, e Michael, e vaqo. Ei, Michael, iko lesu mai vei? Ia sa levu na kakana, levu na ka sa yaco tiko, Babu, qarauna. Dua na time keirau sa lako yani na makete. Babu, vica na meleni? Man, sa qori dua ga na pisa, 50 cents. Sega, dua na kerekere. Me keda kana tavioka vakalevu, qai gunu ti vakalevu. Na raica ni. Thank you very much, Babu. Thank you. Baleta na draki qo sa kauta mai levu na bisau, na. Me qarauna vinaka. Na vuravura levu, na. E, mai qai play mada dua na sere qori na kakau ni Rosi, se dua na sere vou. Kakau ni Rosi? Se Rosi ni kakau. Ne, Rosi ni kakau. Na Rosi ni kakau qo na yaca ni sere se na yaca ni matasere? Au kila na yaca ni matasere. Na Rosi ni Cakau, na? Oi, Rosi ni Cakau. Seni Lagali kei Koroilagi. That one, that one. Oh, that one there, I already played that music. Oh, acha, acha, acha. Vinaka, qo dua na kena noqu draiva ga kerea mai, kila? Rosi ni Gau, Rosi ni Gau. Oh, Rosi ni Gau. Cava sa tukuna nomu draiva? Tukuna o koya, Babu, lako loma Viti FM, kere me mai kele play mada na sere qori, Rosi ni Kakau. Ayo, wa Rosi ni Kakau, e? Ko iko lako na nomu driver qai tukuna vei koya, the song is Rosi ni Cakau. Rosi ni Cakau. Not Rosi ni Kakau. Kila ko i do na sini kila bakala. Okay, Babu, thank you very much for your time. See you again tomorrow. Right, vinaka. Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Na sere vou ena Viti FM. Na sere vou ena Viti FM. Ena voqa ni tomorotou na katakata ni vo mai vei ratou na vua.